Gét, kru seumangat. Alhamdulillah, keu mandum ureuëng nyang di ateueh dan di yup lam komal nyoe. Luar biasa, mantong na seumangat. Tapi seumangat nyan harus diiringi dengan istiqamah. Maka peugah sabe, seumangat dan istiqamah. Jadi persoalan geutanyoe watée tapula padé timoh naleueng, nyan biasa. Nyang teukeujot tu meunyoe ta-eu padé na, peukheun ta-eu naleueng na padé nan. Meunyoe tapula padé timoh naleueng, tugaih geutanyoe tuweueh naleueng. Bila peureulée bék sakét jaroe teuh tasemprot maté kan. Jadi nyan hai bacut sagai. Jadi hana hak bansa Aceh, hana hak meusaboh bansa di muka bumoe nyoe, bék ilée bansa di muka bumoe nyoe, meumalaikat mantong hana jeuet geutham peujuangan Aceh. Sabab peujuangan Aceh nyan nakeuh peurintah Allah. Tapeudong keulayi daulat Allah. Tapeugisa keulayi daulat Allah. Tapeujak peurintah Allah. Tatinggalkan larangan Allah. Pakriban cara meunyoe na ureuëng-ureuëng jak tham peurintah Allah, berarti jih munafék. Meunyoe ka munafék, berarti kafé. Ma meunyoe lahé di Aceh, singoh tayue piléh. Peue piléh Aceh, peue piléh pai. Kan nyan jih, kan jeulaih. Jadi meunyoe na uroe nyoe awak partai lokal, awak-awak pungo keu pangkat Jawa, jak tham lé peugah bah nyan ureuëng pungo. Cuman tapeupuléh pungo singoh. Bék jak peupungo-pungo droe ngon geutanyoe. Sabab geutanyoe kan hana tarupah nanggroe nek jih. Hana tarupah nanggroe Jawa atau luwa pulo, di luwa pulo Sumatera atau di Aceh. Atau tarupah nanggroe Malaya, hana kan? Nyang geukheun ureuëng pungo arti jih hana akal sehat, iseumiki. Nyang tapeugah lé geutanyoe nyoe keupeuntengan nasional Aceh. Tameunanggroe ngon nanggroe Aceh, tapeutupat huköm Allah. Keutika na uroe nyoe ureuëng hana seunang huköm Allah, nyan leubeh paléh jih ngon munafék, leubeh paléh jih ngon kafé. Meukafé mantong, kafé asli mantong nyang tinggai lôn di Belanda, hantom jipeugah, "Hai, bék ka beujuang keu Aceh." Hana. Ilôn rot tieb buleuen kujak meurumpok Kementerian Luar Negeri Belanda. Nyoe ka kupeugah bacut. Ka lôn peugah lah bacut. Lôn peugah audiensi sabe. Sabab di Belanda nyan na perwakilan donya 257 boh nanggroe. Mandum keudutaan tajak. Meukafé-kafé asli mantong hana jak tham mantong nyoe, malah teurimong ibi kupi-kupi lom. Tapeugah haba selevel tanyoe. Kan peue dipeugah ié janeng nyan, meukon tatet-tet, cok dara tajok ka asèe. Jih beujeulaih peugah haba. Oke, menyangkut dengan ata nyan, tanyoe hana peureulée beutôi jih tapeugah lagée nyoe kan. Umat emosi dah ke? Kiban emosi teuh meukafé mantong, iteurimong ibi ié teulom. Nyang lôn peujak buet uroe teupeu. Tapeugah audiensi rot tieb buleuen tu. Tetapi kiban cara uroe nyoe na jak kreh Aceh, jak peugah tanyoe hanjeuet peugah masalah peurintah Allah. Perjuangan Aceh nyan fardhu ain. Nyan kan ka biadab nyan kheun. Oh, bék beungéh Teungku, bék beungéh. Nyoe kan peukara beungéh. Memang nyan level nyan taboh ka ateueh ureuëng nyan. Beutôi? Ka tateupeue cit nyan. Ka tateupeue nyan ureuëng pungo. Jak keudeh, jak keudeh. Jak keudeh, jak keudeh. Mag niet hier. Daar blijven. Daar blijven, niet hier. Jak keudeh, jak keudeh. Oke. Lakée meu'ah na panglima lôn, ih, kai ganggu lom. Jak keudeh. Oke, lakée meu'ah bacut mengganggu siaran langsung. Jadi geutanyoe bansa Aceh uroe nyoe beubeutôi-beutôi jeuet keu bansa Aceh, bék pura-pura lah. Jadi meunan na tikoh-tikoh teng uroe nyoe jak peukaru rumoh geutanyoe, nyan keutegasan geutanyoe uroe nyoe. Ha, bék seumpat bansa Aceh, lôn ulang-ulang sabe atas, bék jeuet keu tikoh teng geutanyoe. Ka tateupeue cit na tikoh ikirém. Ha, jadi persoalan na bansa Aceh uroe nyoe. Munafék-munafék itam punggong uroe nyoe jak ganggu perjuangan Aceh. Nyan saban lagée ganggu peurintah Allah. Maka lôn kan, payah lôn peutrok bak ureuëng droeneuh. Maka judul nyoe cukup gét nyoe, evaluasi 78 thon kolonial Indonesia di Aceh. Nyak, nyak, jak keudeh lé. Hai, jak keudeh lé, lé, jak bak mak keudeh. Halo. Meu'ah, meu'ah bacut nyoe na jih, ya. Ba meu'ah host, meu'ah ureuëng droeneuh. Biasalah aneuk muda lôn. Jadi meunoe, persoalan na gangguan ketika geutanyoe tapula padi timoh naleueng, istilah lôn peugah bunoe, peukheun analogi lah. Nyan biasa, geutanyoe bék leungéh geukheun. Dan watée geutanyoe tajak u seumeujid, digroh lé asèe, na kulét pisang, Na broh-broh bak nyan. Tanyoe bék gara-gara igroh lé asèe ka hana tajak u meuseujid. Gara-gara na broh bacut rangkeum bak jalan ka hana jadeh jak u meuseujid, nyan jeuet. Sabab tanyoe nyoe buet peugöt meuseujid dan jak u meuseujid peuramé meuseujid. Jadi bék na lé uroe nyoe bansa Aceh jak tanyong hai oh na ka peujuangan. Nyan tanilai dari bahasa-bahasa nyang ipeuteubiet nyan, nyan bahasa cuan. Meunyoe jih jak tanyong nyan, sabab nyoe buet peugöt meuseujid, kiban tatanyong hai, oh na ka meuseujid. Ka lheueh peugöt lom. Ka lagèe nyan jih, hai, lôn nyoe na kujok seumé 50 boh, ho ka seumé lôn, nyak kujok lom. Ha, oh ka kutipèk inoe teungku. Nyan beumeurasa tanggong jaweueb peugöt meuseujid, nyan tanggong jaweueb beusama. Tapeugöt nyan rumoh Allah. Meunyoe na ureueng Aceh tanyong oh na ka peujuangan, nyan cuan, nyan tanyong bak lôn. Pakon lôn nilai lagèe nyan, nyoe kon punishment, kon lôn peuputoh laju. Ilôn uroe nyoe payah cit ileumèe-ileumèe nyang na bak lôn, payah lôn share keu ureueng droeneuh. Sabab ileumèe nyoe hana lé jak tapo lam uruek keudeh. Sabab ileumèe nyang na di muka bumoe nyoe, teumasok Quran nyan, Quran hana peureulèe ureueng droeneuh jak mè lam syeuruga. Nyang neumè amalan dari peurintah Quran nyan nyang neumè lam syeuruga. Bék Quran peuduek tueng sandeng hantom baca, peuduek Quran lam leumari meulagak kali. Quran nyang geuyue baca teungku, takot bék ibaca lé keuraleueb. Deungon neubaca Quran, droeneuh nyan terdiri dari manusia Aceh nyan Quran-Quran berjalan. Maka jih lôn kheun sabe, ulôn kheun nyoe secara pribadi. Meunyoe ditimbak ureueng Aceh lagèe timbak Quran, meunyoe ditot ureueng Aceh lagèe itot Quran. Pakon? Karena lam utak bansa Aceh nyan na ayat-ayat Allah nyan. Khusus jih Al-Fatihah nyang neukheun tiep uroe nyan wajéb 17 boh rakaat. Tiep goe nyan dibaca Fatihah ureueng droeneuh. Watèe dipoh bansa Aceh lagèe jipoh Quran, lagèe itot Quran, lagèe itot bansa Aceh. Nyan beuyakin droeneuh bahwa Allah akan geubri saboh keumeunangan bagi bansa Aceh lagèe geubri keu bansa Afghanistan nyang dipicok kafé Amerika. Nyoe na neupaham ata nyan? Bék ban neueu awak sipa-i gagah-gagah. Hana nyan. Neubaca surat Ababil beugöt. Meunyoe geutanyoe ka yakin, halkul yakin teuntang nyang peue, tapi jak nyan meunyangkut deungon fisabilillah. Watèe tapeujak geukheun jihad, watèe maté geukheun syahid, watèe reubah lam prang. Meunyoe musoh ikalon tanyoe lagèe ikalon 1000, awaknyan watèe walaupun 5000 watèe takalon cit limong droe awaknyan. Nyan peue? Meunan keuh jiwa droeneuh akan geubalot deungon jiwa fisabilillah. Akan geupeutamong lam badan, lam darah, lam rongga pori-pori bansa Aceh nyan. Jiwa-jiwa seumangat fisabilillah, jiwa-jiwa Masyitah. Pakriban Masyitah geuhadapi beulangong nyang minyak ruboh geulée di Fir'aun. Meunan keuh uroe nyoe bansa Aceh. Jadi hana peue neugundah dan ya nyoe, aku yakin. Sabab kafé nyan jih hana spirit fisabilillah lam jiwa jih. Nyan spirit kaméng landok mandum. Mangkan ha kamoe phon kaméng landok, hana payah peutrang kan? Sabab kaméng landok jih heuet isigoe sagai, habéh nyan syoh, maté. Tapi meunyoe jiwa fisabilillah sampai udeb tu. Kamoe, berarti nyang khem nyoe muphom. Nyoe lôn khem lôn maksud. Jadi lôn nyoe hana lé lôn peugah bahasa ilmiah dah lah, tinggi-tinggi bahasa-bahasa sikula. Nyoe payah peugah bahasa kampung je, boh. Lôn lakée ma bak ureueng droe. Jadi kan, nyoe kan sesuai dengan ileumèe ureueng teurimong payah peugah. Nyoe kon sombong. Jadi menyangkut dengan spirit, spirit nyan kan semangat, jiwa. Di dalam bahasa Quran geukheun nyan ureueng-ureueng yang memiliki peue kheun hakul yakin, keyakinan nyan, hak, kebenaran. Kebenaran yang yakin geukheun hakul yakin. Ketika keyakinan nyan na bak jiwa droeneuh, Allah akan geutulông. Contoh lagèe geutulông teuntara-teuntara Allah nyan nyang diberjuang diusé kafé Amerika, kafé peue lom, Uni Soviet awai. Pakriban awaknyan diganggu oleh kafé Uni Soviet ngon kafé Amerika, Afghanistan, nyang geukheun Taliban. Taliban nyan bahasa Arab, bahasa Aceh nyan pelajar ada ji, pelajar Islam. Sabab bèk hana muphom ureueng droeneuh. Jadi, pakon awaknyan meunyoe jeuet keu teuntara Afghanistan nyan, teuntara Taliban nyan, syarat jih nan teupeue. Saboh juz Quran wajéb baca, neuhafai. Meunyoe han jeuet, hana teurimong. Man kalon keujadian baroesa ureueng geutanyoe? Ha? Kadang si pencuri tujoh tamong GAM. Nyan na penyusupan kan? Ha? Terbukti ureueng nyoe. Ipeugah droe panglima, ternyata ka imeungon ngon ureueng poh bansa Aceh. Man bèk lôn jak terjemah lah, hana göt. Sabab tanyoe keu nyan hana penting ata nyan. Nyang paleng penting uroe nyoe pakriban cara keuyakinan droeneuh nyoe bèk goyang lé. Ha? Nyoe masa neumanoe na bèk siteungoh gayong. Manoe laju saboh kulah laju nyang sigoe basah. Meunan cit keuyakinan geutanyoe, watèe tapeucaya peurintah Allah nyan bèk siteungoh-siteungoh. Uroe nyoe cukôp le ka nyan teungku-teungku, kon teungku lah takheun. Awak mita péng bak dayah lah takheun, ketua yayasan nyan takheun. Gohlom eu Jawa, eu ék moto mewah, jih hawa ék moto Jawa nyan. Itanyong hana. Sabab na moto droe teuh. Peue moto droe teuh? Marwah droe teuh. Dak tajak ngon tapak geutanyoe kan? Hah? Malaikat geupeutoe geutanyoe. Keupeue ijak ngon moto jiôh malaikat, sabab nyan ata hareuem, ata riba nyan. Nampak? Hah? Hah? Meunyoe tutong rayueng itoh ie ujeuen nyan, ie asèe mandum. Mah hana geupeugah lé Allah, nyan ie asèe ateueh rumoh kah. Nyan, nampak meunan? Karena buet meurampok. Walaupun ipeubloe ayat Tuhan. Bagaimana cara meurampok? Dibantu penjajah, dipeubloe ayat Allah, dibantu penjajah untuk dipeukong sistem penjajah, sekalipun jih meulimbot-limbot, na ija reudak, na janggot di, dipeubloe ayat Allah. Nyoe ka deuh nyoe. Maka di Aceh nyan na ulama warasatul anbiya, na ulama geureuda Pancasila. Pakon jih tapeugah nyoe? Peue na takheun keu sidroe ureueng nyan nyang jih tapeugah. Nyoe tapeugah nyoe secara umum geukheun, general announcement. Geukheun secara umum. Meunyoe bahasa Belanda keu algemeen. Hana tapeugah keu pribadi. Ka teujadi uroe nyoe ulama warasatul anbiya nyan hana toe ngon, hana berafiliasi dengan penjajah. Hana berkolaborasi dengan penjajah. Hana ikeureuja saban nyoe kheun tanyoe. Tapi kana uroe nyoe ulama geureuda Pancasila uroe nyoe. Ha, beuwawai-wai jak catat droe, beujeuet keu panitia haji. Nyak pri jak haji. Oleh beujibi péng lom. Beujibi moto, beujibi pesantren, beujibi dayah, beujibi nyoe, jibi jih. Inan hana lé keikhlasan bak bansa nyan. Cuma jih tugaih bak haba baca ayat Tuhan saja bacut untuk peubeungeut ureueng gampông. Uroe nyoe payah tapeutrang bak ureueng gampông, bèk lé neufanatik buta, bèk lé neucom-com jaroe-jaroe nyan teungku-teungku nyang ka ikeureuja saban ngon penjajah. Bèk neutikui trok u takue. Bèk kukoh boh idong neutreuk. Sabab boh idong nyan neucom jaroe, bèk neucom boh sunti keu rong, neucom mangat. Neucom. Aman nyoe lôn cerita bahwa trok keudeh ibi, memang kan kalau lôn cerita awai kan, keupeue ulang-ulang teuma. Lheueh pajoh bu di istana, ateueh meja restoran istana nyang ka lagak keudeh na dua boh kaca minuman. Saboh bir, saboh hai, inan kan meugantoe-gantoe ureueng pajoh bu lam istana kan, restoran istana. Lagèe istana, lagèe restoran gubernur lah, kana restoran awak nyan. Maka hana meucéh ureueng Islam, hana meucéh ureueng kafé dan mandum ureueng ipajoh bu inan kan, hai jamé-jamé nanggroe. Kebetulan diundang teungku-teungku Garuda Pancasila bunoe kan. Trok keudeh, lheueh pajoh bu, kan harôh jieb ie. Ijak treuk peulayan nyan itanyong, "Pak Teungku, hai dari Aceh kan na bapak ikeue, teungku likot peuduek." Berarti ka rayeuk bapak ngon teungku, likot, likot, "Pak Teungku ikeue." "Mau minum, Pak?" "Ya, ya." "Ini bir, Pak." "Oh, jangan. Saya orang dari Aceh Muslim." "Oh, ini, Pak, air madu, Pak." Ada di dalamnya ubat keureuboh. Ha, di dalam ubat keureuboh, peugah air madu, kai, Pak, kai peungeut. Gimana buat, Mat? Cot uroe jih peungeut. Dan cot uroe jih peungeut. Nyan tidum ka, kan? Lagèe geupeugah lé wali bunoe leumo, boh-boh jih jok keu gob. Hai cok lé gob. Arti jih, pakon ka tapeugah kreueh lagèe nyoe? Karena kezaliman yang dilakukan nyan dibantu lé ureueng-ureueng nyang teupeue baca Al-Quran. Dikeureuja saban awaknyan deungon cara propaganda. Seakan-akan watèe tapeugah keumeurdekaan nyoe beungèh. Karena gadôh keukuasaan nyang teungoh dinikmati deungon peunjajah nyan uroe nyoe. Dijak u haji, jeuet keu panitia haji, ijak keunoe, ijak keudeh. Ha, jak cok ureueng keudeh u Malaya, jipoh, itiang lam laôt, meukeupeu dak ceurita nyan. Sabab uroe nyoe ka ipeugah ulama karismatik lé ulama Garuda Pancasila nyan. Ha? Nyoe bukti data nyoe seb watèe tapeugah haba, watèe poh ureueng thôn 96. Di Seumenyéh, 38 droe nyang syahid bansa Aceh. Dua droe maté polisi Diraja Malaya. Ha, tapi kon ureueng nyang lôn peuteupat singoh, singoh insya Allah. Tapi ilôn pih ka lôn meulumpoe, meunyoe lôn peumimpin akan lôn tuntut di Mahkamah Internasional singoh. Tapi meunyoe ureueng laén lôn lé meusadeue lah hai Teungku. Nyoe, ilôn na ileumèe nyoe, nyoe droeneuh presiden neutuntut. Ilôn hana lôn teurimong ipoh bansa Aceh jameun. Thôn padum, thôn 96. Bèk tuwoe neuh. Ha. Ma meunyoe droe teuh pane na tuwoe teuh dari detik per detik tatuléh. Bèk ilèe, sipa-i nyan meumalaya pih payah berurusan ngon lôn. Bak jipoh bansa Aceh, ilôn hana lôn tem jipoh bansa Aceh. Wajéb tiong bela, nyang geukheun u bansa Islam. Maka di dalam hukum Islam, meunyoe aneuk mata ka di, meunyoe aneuk mata iculik, aneuk mata payah taculik jih. Nyan kan kias, ya kan? Kisas. Jadi hukum kisas nyan payah tapeulaku, nyan hukum Islam. Darah ipeubloe, darah payah bayeue. Nyawöng ipeubloe, nyawöng payah bayeue. Padum joe ban bansa Aceh. Hana surot. Nyan nyang geukheun ureueng Islam nyang geupeujak hukum Islam secara kafah. Geutanyoe bansa beumaruah. Bansa nyang na Tuhan, bansa nyang na Allah. Kon pura-pura tameutuhan. Ma uroe nyoe ka na bijéh-bijéh lamiet dum nyang ka jeuet pura-pura meutuhan. Dipeuduek Quran, dihina Quran, dipeumulia Pancasila. Demi direupah pangkat bak kafé blah di laôt nyan. Hah? Pakon jeuet tapeugah, ha? Ureueng laén hai jeuet peugah, pakon? Abah meutheun kana hana jiwa fisabilillah lam dada jih. Kana jih tiep uroe pajoh harta riba. Maka lôn peugah, jameun watée jih panglima, ha? Boh manok mirah nyan, boh manok kom hai pajoh kom, kom, manok takheun, manok biasa, lapan diplah. Deuk lom teuntra Aceh Merdeka. Hai até jih hana rata pajoh bu, hana peunoh pruet. Teutapi di watée jak hadang kafé nyan beuhe kan? Pakon beuhe? Karena na jiwa fisabilillah, hana geutarek lom lé Allah. Uroe nyoe pangkat ubit raya, jeuet keu gubunur, jeuet nyoe, jeuet jih, tapi iwoe rumoh ya eu mai atau jeurat mai, paih kawai lé. Pakon? Jiwa fisabilillah lam badan jih ka geucok lé Allah. Nan teupeue? Nyan, nyan geukheun rahasia Allah. Rahasia Allah uroe nyoe akan geupeudeuh nyang di muka bumoe Aceh nyan uroe nyoe. Beuneuteupeu hana treb lé, insya Allah. Lôn doa uroe malam, maka peusan lôn bak ureueng droeneuh, meunyoe droeneuh bansa Aceh, watée lheueh neuseumbayang neubeudôh teungoh malam, neubeudôh cok uroe, neuseumbayang duha. Duha bék dua rakaat, minimal peuet rakaat atawa lapan rakaat neuseumbayang. Hana treb teungku, 10 menit pitan, ka hana payah pangkai, keucuali ka maté neuh. Nyoe ka kasa bacut. Meunyoe droe, nyan meunan teulibat ni peujak buet. Teungoh malam neubeudôh, neuseumbayang tahajud. Hana reugoe neuh, gleh neuh lom. Hah? Bila peureulée sigohlom neuh neumanoe. Nabi geumanoe poh 3 malam. Nyoe manoe teungoh maghrib, alasan ka teulat maghrib lom. Maghrib watée ubit, nyoe manoe teungoh maghrib, tiep uroe lagée nyan, mungken taseupot ureueng. Jadi uroe nyoe bansa Aceh, meunyoe peureulée neuteupeue kiban geukheun kriteria para peujuang Aceh. Nyan bagian daripada tabiat bansa Aceh. Deungoe beugét. Phon. Bansa Aceh nyan hana gadôh daripada sikap Islam nyan. Di sinan mengandung nilai-nilai amanah, fatanah, tablig, sidik. Hah? Di sinan keuh geukheun bansa Aceh nyang beutôi-beutôi beujiwa fisabilillah. Di sinan keuh ciri-ciri sidroe peumimpin nyang na amanah, nyang meuamanah lagée Islam, nyang fatanah, nyang tablig, sidik, jujur, ijeuet ipeutrok keubaikan. Tablig ikheun menyampaikan, sidik ijeuet jujur dan benar. Ha, amanah, hai bahasa Aceh, ka di bahasa Arab, di bahasa Aceh. Meunyoe amanah arti jih, meunyoe tajok kacamata hana jak jok boh limeng keu gob, sabab kacamata bunoe tajok kacamata, kacamata. Meunyoe péng hana beurubah seri geukheun. Hana meutuka, nyan geukheun amanah katanya. Nyan geukheun ciri-ciri peumimpin dan ciri-ciri tabiat bansa Aceh nyang keuphon. Nyang keudua bansa Aceh nyan beuhe. Beuhe peue? Bak dipeujak fisabilillah. Bak ipeujak jihad, bak item maté syahid untuk ditegakkan amar ma'ruf nahi mungkar dan beuhe. Dipeuteupat aneuk yatim, dipeuteupat inong balée, dipeuteupat fakir miskin, dipeuteupat nyoe, dipeuteupat jih. Sabab nyan bak jiwa peumimpin nyan beutôi-beutôi beuhe bak geupeujak. Kon keupeuntengan pribadi geuh. Bak ka jeuet keurajeuen nyan geujak meulumpoe lôn singoh ka na ureueng buka moto. Watée lôn treun, watée lôn ék ka na ureueng buka pintoe. Óh lheueh nyan inong lôn ka na ureueng kawai nyan. Kan nyan peumimpin hai. Nyan takheun teuk ceurapée roh tasipak ureueng kan. Memang ilôn lôn peugah lagée nyoe na gasa, tapi gasa nyoe beuneuteupeu. Nilai-nilai akhlakul karimah nyan diduek bak ureueng peugah lagée crah meunan beukah hai, hana meusilik-silik. Nyang meuyakni peugah haba nyan ka itamong rasa feodalis, oh, beusopan teungku. Keu that jai ureueng nyoe ureueng peugah haba sopan di dayah, tapi hantom jiteunak Jawa, hantom jiteunak PKI, hantom jiteunak nyoe, hantom jiteunak jih. Kok sopan kan? Peue neupiléh sopan, peue neupiléh lagée lôn peugah haba ureueng nyoe. Hana yue lôn. Sabab arti piléh uroe nyoe, kon piléh batin jak deungoe haba lôn. Nyang tapeugah nyoe keubeunaran, hak dan batil. Ka taturi teuh geukheun batil, teuh geukheun keubeunaran. Jadi, peuteupat nanggroe Aceh nyan adalah peuteupat keubeunaran. Ha, hak geutanyoe nyang tapeuteupat, kon hak gob. Sah secara hukum Islam dan sah secara perintah Allah dan sah dan hak geutanyoe di mata hukum internasional dan di mapadu resolusi PBB macam-macam hukum. Ha? Ilôn peungalaman lôn peugah bak ureueng droeneuh. Jadi perjuangan Aceh nyoe kon perjuangan pura-pura. Peue ciri nyang keulhèe? Lheueh bunoe amanah, fatanah, sidik, tablig. Nyang keudua beuhe. Ha, beuhe geukalon peunderitaan bansa Aceh. Beuhe bak peujak fisabilillah geutem maté, nyan geukheun peumimpin. Nyang cerdas nyan di sampéng nyan, peumimpin nyan lheueh beuhe, beudisiplin. Kiban geukheun disiplin? Hana teungoh cot uroe peumimpin deungoe geujak picrok-picrok kedi geuh nyan deungoe meu'en golf. Uroe nyoe ka deuh peumimpin munafék nyang zalim nyan. Ngon kedi di, likhok bola golf nyan, i eu lubo kedi. Ka deuh keujadian nyan, peue kheun lamiet Jawa nyang keuturonan Aceh nyang jeuet keu lamiet Jawa ilôn teumé. Ka meukawen ngon KD kan? Ka, isak lam penjara ma bèk lôn seubut nan, mita keudroe. Sabab uroe seupôt eu lubô KD nyan. Meupeungaroh, sabab kan hana tagasi. Sabab boh mantong cot. Nyan hana aneuk miet inoe kan? Jeuet peugah haba inoe kan? Jadi, ba beulucu-lucu, bèk serius that ureueng droeneuh pih. Jadi, nyan keuh nyan dipeulara munafék-munafék, jeuet keu bupati, pakét C, boh ipeucot beukong, óh lheueh bèk iteumé, iteumé keu icu-mucu penjajah jih. Sabab lheueh jibi bu lamiet nyan, ijok KD sidroe, pukoi-pukoi lubô KD, ka keuh, peue nyang ipeugah idéh, iya aju. Iteken kadang kai watèe nan, yub na iteken. Lagèe Abdul Wahid jeuet presiden na. Watèe iteken yub nan, hai terima. Keutingak. Hai ureueng buta jeuet keu presiden, watèe iteken ateueh nan lom, hana deuh nan. Meunan keuh uroe nyoe, le pakét-pakét C nyang ka jeuet keu lamiet Jawa nyan, dua goe sapo ipeuduek bupati. Peue keu lé Jawa, bèrèh that. Bupati Aceh hana payah tatanyong, ateueh nan yue iteken. Payah tatuléh nan yub nyan lom, meunan lagèe. Bapak dua, ibu dua, kan? Ma, kali angut teungut lom, lé mugom. Jadi kan, uroe nyoe bansa Aceh, bèk neukira droeneuh bah hana neujak sikula droeneuh kon sidroe ureueng carông, bèk neujak peugah ureueng carông nyan ureueng jak sikula, nyoe lôn peutrang nyan lé bacut. Nyan nyang jak sikula bak Jawa, jih hana urusan lé ngon Aceh. Dari ubit sampai ka rab maté uroe nyoe ka rab pensiun, jih hana urusan ngon Aceh. Jih kon bansa Aceh. Ka dimeubangsa ngon bansa Indonesia jih. Lahé di Aceh. Ileumèe karya ilmiah jih nyang dibaca buku tiep uroe, peurunoe buku keu gob sampai peungeut bansa nyang ka muda-muda lom nyan. Ata gob kan lagèe geutanyoe. Peue urusan ngon, tiep peugah jih carông intelektual. Peue na, peue teuma sumbangsih jih kheun bahasa Melayu. Peue teuma contribution jih, kontribusi jih bahasa Belanda. Peue teuma kontribusi jih terhadap perjuangan, hana kan? Mi teupeue pitan. Lahé Trienggadeng, ijak u duek u Banda Aceh jeuet keu dusun. Ipeutupai inong aneuk nyang laén ipeungeut bansa Aceh jih. Hai peue ipeungeut? Ipeurunoe seujarah Jawa keu bansa Aceh. Kai peungeut? Beudôh treuk nak peugah intelektual ban trok ijak bak mulod awai jih neujok bueng kan sipa bola deh laôt keudeh. Jadi, ma peugah kata peugah haba goe ron hanjeuet hai lôn hana meuteumé peugah haba kasa. Nan teupat tapeugah haba kasa lôn singoh. Watèe ka merdeka nanggroe. Watèe ka tajép sia kaméng na ateueh meja, watèe peue nyang taniet trok ukeue teuh na, lagèe lam syeuruga tadi. Meunan nyan lumpoe lôn. Hah? Meusingoh watèe Aceh ka merdeka, ureueng Aceh nyan harus sopan, harus santun, harus berakhlakul karimah. Ureueng Aceh nyan beutôi-beutôi parlemen geutanyoe diisi lé ureueng-ureueng dayah, di ureueng pesantren, ipeutupat agama, ipeutupat, Aceh nyan beujeuet keu pusat pendidikan Islam sebesar di dunia. Lheueh saja Saudi Arabia macam. Lheueh unit, apa, keu Uni Emirat Arab. Aceh nyan beujeuet keu role model international ikheun pilot project. Jadi, mamandum doktor nyang ka tuha-tuha nyan hana ka pensiun di Eropa, lumé dari Eropa supaya dikeureuja, peue ikheun, keureuja sukarela nyan kheun tanyoe. Hah? Jadi awaknyan tabi rumoh, tabi asrama, ipeurunoe ureueng geutanyoe, transformation teknologi, ileumèe, knowledge jih ni ibi keu aneuk-aneuk muda geutanyoe. Hana payah tajak sikula geutanyoe, sabab guru jih ka tamé keunan. Pembangunan Aceh nyan taisi deungon lhèe boh marka tapeugah. Pantai Barat nyan, Pantai Barat nyan jeuet keu pertanian dari mulai Sibul Salam idéh, dari Simulu sampai keunan u Calang nyan pertanian. Meunyoe bak teungoh dari Kuta Cane, Gayo Luwoi, Takengon sampai Beuneuh Meriah dan Takengon, peue kheun Tangse nyan perkebunan. Mulai Kuala Simpang sampai trok keu Banda Aceh nyan industri. Lhèe boh marka. Nyang keureuja nyan Aceh Holding Company tapeugah. Rumoh ureueng Aceh nyan payah talheueh mandum nyan teuh mandum. Pakon? Hana keumahan. Bèk jak peugah singoh, oh, pemerintah Aceh, oh, hana ipeugöt jalan bak geutanyoe. Hana tiyueb peugöt jalan, oh, hana tiyueb peugöt rumoh, tajak galak-galak keu nyan hanjeuet. Sabab rumoh nyan harus izin negara. Pakon? Di dalam rumoh nyan ka itamong gas, ka hana geujak gulam gas lagèe uroe nyoe. Ipok lé leumo, sipak lé becak dong. Ka? Jadi, tapeugöt rumoh nyan ka diatur. Jadi, arsitek jih nyan beutôi-beutôi membawa khasanah kesejahteraan bagi ureueng Aceh watèe geujak u dapu, watèe geubuka. Oh, mungkin ya, mungkin insya Allah 2 thôn treuk hana peureulèe lé gas beutôi jih. Nyan mandum tamagun nyan ngon elektrik. Karena di Eropa nyang ka 20 thôn nyang ka leupah ka berlaku elektrik. Man pakon tinggai hana ada peue, mungkin angén ka seuuem. Nyan kan kecanggihan dunia kan. Jadi rumoh ureueng Aceh nyan hana lé galak-galak ureueng Aceh, paléng galak jak peugöt rumoh. Bèk watèe geupeugöt rumoh limong boh droe ureueng deh. Payah tapeugét jalan, pakiban tamé ié, pakiban tapeutamong pipa ié, pipa gas, pipa nyoe, pipa jih. Meujak teunak rot pemerintah, hana ipeugét jalan, peue ipeugah. Ka 3 thon merdeka meujalan dai peugét keunoe. Sabab ka galak-galak nyan hanjeuet. Beuna aturan ni. Bak peugét rumoh mantong tapeugét aturan. Aturan nyan dilakukan oleh Menteri Perumahan Bangsa Aceh yang mengatur sistem kesejahteraan Aceh melalui secure of the state ikheun. Pengamanan negara melalui pekerja-pekerja negara di kementerian ikheun. Jadi hanjeuet barangkaho jijak peugét rumoh galak-galak. Nyan na diatur oleh tata tertib dan tata kelola ikheun peue istilah jih, tata ruang rumoh. Trok bak rumoh payah tatu. Bék galak-galak ureuëng meunyoe jak peugét rumoh hanjeuet. Dan rumoh nyan dijamin. Di sinan kana power plant nyang listrik, kana gas, meunyoe lôn kira sang, meu-3 thon treuk gas nyoe ka ubit di donya nyoe. Karena uroe nyoe di Eropa mantong meundeupeu lé droeneuh peumasok gas teubesar nyan Ukraina. Bekas je nanggroe Uni Soviet awai. 30%, 40% nyan seluruh Eropa uroe nyoe ka kekurangan gas meundeupeu lé ureuëng droeneuh. Karena gas dipakai sebagai untuk kebutuhan, di samping untuk kebutuhan tagun bu dan peuseuuem badan dan peuseuuem rumoh lé di. Karena nanggroe Eropa kan. Ha, sedangkan batu bara nyan kureueng dipakai. Ha, nyang le dipakai batu bara nyan di Pulo Jawa lôn teupeue, dicok di Kalimantan, meutiek uroe dikueh di ka ruhueng bumoe Kalimantan, ipuplueng Pulo Jawa. Meunyoe uroe nyoe ureuëng Kalimantan lakée merdeka dan han geubi. Nah, jadi lé kai peugah IKN ini kan, enteuk nyang dapat nyan. Meunyoe uroe nyoe ureuëng Kalimantan geumbrong geulawan Jakarta, nyan seupôt Pulo Jawa nyan hana batu bara. Karena na tenaga listrik berkekuatan batu bara, ikheun coal bahasa Inggris. Ha, coal mining. Jadi, uroe nyoe, beuneuteupeu lé droeneuh bansa Aceh, ketika nanggroe teuh singoh ka merdeka, geutanyoe pih kon cuma lheueh merdeka ka lheueh, taisi keumerdekaan nyan untuk tajaga keamanan dan ketertiban untuk menuju bansa Aceh yang aman dan sejahtera, setidak jih hana saban lagée lam syurga, ureuëng Aceh nyan hana lé morat-marit, hana lé jak antri jak haji, hana lé ureuëng agama aneuk muda Aceh payah preh gaji jak meukawen, hana. Meunyoe program lôn cit, ureuëng Aceh harôh meukawen peuet boh sapo nyang ramé ureuëng Aceh. Payah tapeugah aturan baru kan, hai aturan Islam cit. Oma ka geumeulumpoe keu teungku nyan keu nyan. Aneuk muda nyan ditanggong meukawen lé negara. Ha, aneuk muda ditanggong meukawen lé negara dan dipeukawen lé negara. Sibuleuen nyan pré jak keudeh holiday keudeh u Mekah. Arti jih peue umrah. Holiday jih nyan peue kheun, bulan madu kheun peue? Padahai peue bulan madu kheun. Bulan madu aneuk muda nyang ka lheueh meukawen nyan keudeh umrah aju sibuleuen. Pakon jeuet? Sumber daya alam geutanyoe cukup le mantong. Sumber alam geutanyoe cukup kaya. Sedangkan penduduk dit leubeh nibak Brunei Darussalam. Nyang penting tata kelola nanggroe nyan untuk sementara teuh tajamin deungon ureuëng-ureuëng nyang ka carông lagée dibentuk. Na teuingat neuh Lee Kuan Yew watée merdeka dari Malaysia. Nyan manajemen ekonomi jih awak Belanda nyang meunteupeu. Ha? Awak Belanda nyan dimat 5 thon dikeureuja saban nyan, dipeugét dimat lé awak Belanda, dimat lé awak Eropa lah. Bék lôn kheun Belanda lah, bék sombong that tu. Jadi Lee Kuan Yew nyan watée dibangun, sedangkan di Singapura nyan meu-ie pitan. Bahkan uroe nyoe cukup makmu Singapura, cukup jai péng sampai diputang nyan negara ketiga pembesar ibi utang ke Indonesia. Sampai minyeuk uroe nyoe dikontrol lé Singapura. Termasuk satelit Palapa B2, Telkom banmandum ka ibloe lé Singapura. Uroe nyoe nyang pesawat tempur dan pesawat komersial Indonesia nyan diatur lé Singapura. Pakriban cara uroe nyoe? Nanggroe Indonesia tapi nyang atur Singapura, nan teupeue? Luar biasa kan? Jadi bék neukira droe nanggroe Aceh nyan hana leubeh nibak nanggroe laén. Nyoe masalah jih keuh karena kiban tapeugah rumoh tanyoe gleh, tapeugah rumoh geutanyoe rumoh gét, sementara ék tikoh cukup jai rata rumoh, tikoh hana lé paruh lah. Ketika tikoh dan pencuri nyang ka jeuet tapeuteubiet, rumoh geutanyoe akan berubah. Bila peureulée rumoh nyan talhok tapeugét rumoh baru. Kon arti talhok Aceh. Sistem jih. Ha, jadi meunoe nyang lôn peugah nyoe kan harapan-harapan bangsa Aceh, sehingga bangsa Aceh nyoe bék pesimis. Jadi jiwa dan semangat bangsa Aceh nyoe bék tapeurhot, bék saling tapeuleumah. Oh, makna nyang kheun lorong, kiamat donya itimoh mata uroe rot barat. Iteubiet mata uroe rot barat. Ha, hana merdeka Aceh. Nyan na kai kheun. Nyan nyang kheun-kheun lagée nyan, nyan jih ka deungon hana Jih hana iko, diakui kekuatan Allah. Sementara Peuteupat Aceh nyan adalah peuteupat peurintah Allah. Nyang tinggai geutanyoe saban-saban tapeukong jamaah untuk menuju Baidatul Taibatul Warabul Ghafur. Hasanah di dunia dan hasanah di akhirat geutanyoe. Sehingga tanyoe terhindar dari siksaan api neraka, makna jih siksaan daripada bangsa-bangsa murka nyan. Meunyoe arti nyang sedalam-dalam jih. Maka harapan bangsa Aceh uroe nyoe kon bak gob, bak droe teuh. Ketika geutanyoe yakin dan percaya hakul yakin, neubaca surat Ababil. Kiban prang, apa kheun, kiban surat arti surat Ababil nyan. Bèk lôn buat arti lah. Ha? Ngon ticé mantong ngon teuntra gajah pahé plueng. Na teuingat nyan? Kiban perjuangan Nabi. Jadi watèe dikalon lé musoh, walaupun ramé that di Jawa nyan, han jeuet muprang. Nan teuingat nyan kiban Romo Sarta. Dalam trok sijuta jeuet diusé awak nyan di Timor Leste. Masa bangsa Aceh, bangsa nyang hebat han jeuet tausé awak nyan? Nyoe nyang lôn peugah nyoe spirit, semangat perjuangan. Sehingga geutanyoe sah secara Islam dan sah secara hukum internasional. Sehingga watèe tapeuteupat Aceh nyan hana tho jak tham tanyoe. Nyang kan tham perjuangan Aceh nyan ureueng-ureueng sakét ulèe, ureueng pungo. Saban lagèe lawan Tuhan seperti jih perjuangan Aceh. Karena nyan kisah delat Allah. Maka uroe nyoe geutanyoe bèk gundah teuh deungon berbagai keuraleueb-keuraleueb, keucoak-keucoak nyang kheun bahasa Melayu. Jak ganggu perjuangan Aceh nyan kon keuraleueb nyan buet mahalah na takheun tagilha beutôi lé keu meunan. Hai keuraleueb, keuraleueb lam rumoh. Mata droeneuh neutamong lam rumoh, na keuraleueb yo neuh keu keuraleueb, na tikoh yo neuh keu tikoh. Masa sidroe ureueng po rumoh yo teuh meunan cit bangsa Aceh? Ha, sabab pakon? Hana makna droeneuh, nyoe bahasa kasa lôn peugah. Neuberjuang hana neuberjuang droeneuh maté. Daripada maté lagèe manok keunong tanyoe leubeh gèt berjuang. Meunan nilai, tetap semangat.